Serigala. Serigala adalah sejenis mamalia karnivora. Serigala dikenal karena kehidupannya yang berkelompok dan kemampuannya dalam berburu bersama sebagai tim. Mereka memiliki tubuh yang kuat dan cakar yang tajam, serta bulu tebal untuk melindungi diri dari cuaca dingin. Serigala seringkali ditemukan di berbagai habitat, mulai dari hutan, padang rumput, hingga tundra. Serigala juga terkenal dalam banyak budaya sebagai simbol kekuatan, kebijaksanaan, atau ketangguhan.